Sponsorem programu jest Dworek Śląski z Raciborza. Witam wszystkich, witam was fest pięknie, witam was ja, Paweł Polok i witam was Ewa z Witam firmy serdecznie. Berger, która będzie już sam coś fajnego ważyć. Witam w Szlagierach i Wicach, witam w połowie czerwca, no widzicie jak to ten czas leci, pomału idzie ku ferium, to jest do wszystkich dziecek informacja. Zresztą dziecka chyba o tym wiedzą lepszy jak ja. Ty też się już szykujesz na ferie czy nie? Chodź. Ja? Się nie miała doczekać. A propos doczekania, na co my się dzisiaj doczekamy przy tym ważeniu? A więc tak, dałach tu boczek, surowy wędzony, kiełbasa ze świniobicia, ziemniaki lekko podgotowane. Rychtyk wóżd ze świniobicią, no to fajnie. No, bardzo dobry. Takie idzie u was dostać, ja? Ja. To znaczy, dostać nie, kupić. Kupić. Bardzo dobrze. W Szlagierach i Wicach my rychtyk fajnie ważymy. No toż też obejrzymy, co też dzisiaj z tego dobrego wyjdzie. Czekaj, co my to dali? Wóżd, zimioki, papryka, pieczarki I cebula. i cebula. Dobra. Troszeczkę oliwy z oliwek. Sól i pieprz. Wymieszamy i zawijamy do sreberek. Słuchaj, to wcale nie ma trudne. To jest bardzo proste. Szczególnie jak to ktoś za ciebie robi. Ale wiesz, mnie się jedna rzecz wspomniała, bo łoński tydzień łotok my ważyli, no my ważyli, tyś ważyła, piekłaś te takie rolatki z karczku, wiesz? Ja powiem ci tak, ja się tak przy tym próbował, wiesz? No. Potem obejrzał, jakby to wyszło, jakbyś tam jeszcze dała kapka octu winnego, wiesz? To by było jeszcze lepsze. Już się dowiedział ja, Ja. że zapomniała. Nie no, tak rychtyk to jest to dobre. Ja się to uważył, przyrychtował i muszę wam powiedzieć, rychtyk fajnie to wychodzi i smakuje i wcale nie ma przy tym dużo roboty. Wiesz co, Paweł, ja sam jeszcze tych ziemniaków dołożę, wiesz? Dobra, daj, ja ci od razu ta miska na bok, co by ci nie zawodzała. Może tam kaj łyżka? No leży tu moż. No dobra. Pozór dowej, co byś tego nie rozciepała, bo to fajnie wygląda, wiesz? Fajnie, fajnie smakuje. Tak i zawijamy. No i co? No i na grilla. Aha, no tuż to dobrze. Może to fez rozgrzatego tego Fez, grilla, dobrze? fez, ja. No tuż to dobrze. Bo wiesz, co by się to dobrze przepiekło. No już jest o tyle fajnie, że te ziemniaki są lekko podgotowane, więc też tego długo nie trzeba trzymać na grillu. Jak boczek puści soki, to się lekko zesmaży. I co? Mamy to na grillu zawieramy. Mamy na grillu, zawieramy i czekamy 15 minut. 15 minut. Bardzo dobrze. Zaglądamy na śpiewka, to się tam będzie rychtować. No i za chwilę do was przyjdziemy. Już gitara brzmi, harmonii płynie dźwięk, trąbka słychać też i tuby ruby ton. Ktoś we szlak coś grznie, na basie struny rwie. To przeca skoczno polka gro, co dziś rozbawi cię. Hejo, hejo, taki słowa przeca każdy dobrze zno. Hejo, hejo, w rytmie ober polki śpiewasz ty i jo. Hejo, hejo, i od razu na swej twarzy uśmiech masz. Wszystkie działy piszczą, kto ma mało, niech zaśpiewa jeszcze raz. Wszystkie opery ryczą.
grej, muzyczko grej, ty radość budzisz w noc. Taki polki rytm poruszy nawet głaz. Z tobą zawsze zabawa na 102. Więc wszystkie ręce w górę, śpiewamy razem tak. Hejo, hej, heja, hejo, takie słowa przeca każdy dobrze zna. Hejo, hej, heja, hejo, w rytmie owe polki śpiewasz ty i jo. Hejo, hej, heja, hejo, i od razu na swej twarzy uśmiech masz. Wszystkie działy piszczą. Kto ma mało, niech zaśpiewa jeszcze raz. Wszystkie opy ryczą. No bo hejo, polka już tak ma. Hejo, hej, heja, hejo, takie słowa przeca każdy dobrze zna. Hejo, hej, heja, hejo, w rytmie ober polki śpiewasz ty i jo. Hejo, hej, heja, hejo, i od razu na swej twarzy uśmiech masz. Wszystkie działy piszczą. Kto ma mało, niech zaśpiewa jeszcze raz. Wszystkie opy ryczą. No bo hejo, polka już tak ma. Oj mo. Zaczynamy. Nie mam roboty, nie mam pieniędzy. Szlagery piszę, żeby wyjść z nędzy. Składam do kupy słowa i dźwięki. Najciężej pisać wesołe piosenki. Pisać wesołe piosenki. Dzwonili do mnie z firmy płytowej, co rzek im sprzedał szlagry gotowe. Że nie zapłacą, nie mają z czego. Kozali pisać coś wesołego. Pisać coś wesołego. Napisz chłopie coś wesołego. Niech się ludzie pośmieją z tego. Bo kto wesoło śpiewa i gro, tym mu klaskają i lubią go na koncie jakoś for samo. Napisz chłopie coś wesołego. Niech się ludzie pośmieją z tego. Bo kto wesoło śpiewa i gro, tym mu klaskają i lubią go na koncie jakoś for samo. Baba mnie ciepła i rozwód w toku, i alimenty większe co roku. Adwokat drogi, nie ma tańszego. Trzeba napisać coś wesołego. Pisać coś wesołego. W ciemnej ulicy bandzior mnie dorwał. Cygarek zebrał, pieniądze porwał. Jak mnie już skopał i złamał ręka, to powiedział: napisz wesoło piosenka. Napisz wesoło piosenka. Napisz chłopie coś wesołego. Niech się ludzie pośmieją z tego. Bo kto wesoło śpiewa i gro, tym mu klaskają i lubią go na koncie jakoś for samo. Napisz chłopie coś wesołego. Niech się ludzie pośmieją z tego. Bo kto wesoło śpiewa i gro, tym mu klaskają i lubią go na koncie jakoś for samo. Jeden kopidą moduś robota, kopie i grzebie nawet w sobota. Jak mnie zobaczył, no swetar w rękach i go do napisz wesoło piosenka. Napisz wesoło piosenka. Napisz chłopie coś wesołego. Niech się ludzie pośmieją z tego. Bo kto wesoło śpiewa i gro, tym mu klaskają i lubią go na koncie jakoś for samo. Napisz chłopie coś wesołego.
Szlagiery szlagierami, a warzeni warzynim. Pieczesz tam co? Jest to Ja. już fertig. Jest to już fertig, ci to zaro pokorza, patrz. Jak pachnie. Richtig fajne. Uważaj, bo to masz gorki, co z tego się aż kurzy. Richtig dobre. Taki coś na grillu do takiej drzewianej miseczki i to richtig by fajnie wyglądało, No, na wiesz? pewno. Jak tak jako gościna przyrychtowane. Taki coś się możecie przyrychtować. Zaglądamy na śpiewka, a nasi goście już się rychtują. Za chwileczkę do nich pójdziemy. Otwieram okno i patrzę w górę. Na niebie dzisiaj zaś czarna chmura. Ale to wcale nie znaczy, że jo smuca się. Bo nawet w taką szpetną pogoda jo z tobą iść na spacer też mogę. A to oznacza, że przy tobie żyć się chce. I razem sięgnąć gaś na łące. Jak leci z nieba deszcz, świeci słońce. Tam poczuć kwiatków woń, chycić twoja dłoń i w młodych oczach patrzeć tuń. I razem sięgnąć gaś na łące. Jak leci z nieba deszcz, świeci słońce. Tam poczuć kwiatków woń, chycić twoja dłoń i przenieść myśli tam. Kaj na ziemi wspólny raj. Otwieram okno i patrzę w niebo. Już pięknie ptoszek z gałęzi śpiewa. I to na pewno oznacza, że raduję się. Jak szumią drzewa i słońce świeci, ciepło na dworze motyl przeleci. To wszystko znaczy, że przy tobie żyć się chce. I razem sięgnąć gaś na łące. Jak leci z nieba deszcz, świeci słońce. Tam poczuć kwiatków woń, chycić twoja dłoń i w młodych oczach patrzeć tuń. I razem sięgnąć gaś na łące. Jak leci z nieba deszcz, świeci słońce. Tam poczuć kwiatków woń, chycić twoja dłoń i przenieść myśli tam. Kaj na ziemi wspólny raj. I razem sięgnąć gaś na łące. Jak leci z nieba deszcz, świeci słońce. Tam poczuć kwiatków woń, chycić twoja dłoń i w młodych oczach patrzeć tuń. I razem sięgnąć gaś na łące. Jak leci z nieba deszcz, świeci słońce. Tam poczuć kwiatków woń, chycić twoja dłoń i przenieść myśli tam. Kaj na ziemi wspólny raj. Kościelny przychodzi do faroża do spowiedzi, spowiadał się. Faroż go do, słuchaj, to są wszystkie twoje grzechy. On go do, no ja, nie? A nie podbierasz tak, aby z koszyczka pieniędzy? On go do, co? Faroż go do, pytam się, czy nie podbierasz z koszyczka pieniędzy? Kościelny go do, jak sam źle słychać, księże proboszczu, to jest niemożliwe. Faroż go do, jak źle słychać? No pójdźcie, farożu, się zamienimy, będziecie widzieć. Zamienili się. Kościelny siadł w tej słuchatelnicy, go do faroża. Nie chodzicie tak, aby do mojej baby? Faroż padorychtyk źle słychać. Fajnie my uważyli, a dzisio z nami Bożena
Mielnik. Bożena Mielnik ze swoją nową płytą. Bożena Mielnik, kiero zaczęła kariera ponad rok temu, godomo oczywiście o takiej karierze estradowej. Dzisio z długo wyczekiwaną płytą i od razu godom, że jo za to, Bożenko, fest dziękuję Bogu, bo skończą się wreszcie telefony i maile do nas, kiedy będzie płyta Bożeny Mielnik, no to godomy, płyta Bożeny Mielnik już jest i z tego się fest radujemy. Bardzo się cieszę. Piękno płyta, witamy Cię pięknie w naszych Witam szlagierach i serdecznie wicach. Państwa, Ciebie. To już trochę czasu minęło od ostatniej Twojej wizyty, bo to było przed świętami Bożego Narodzenia. Tak. No i co od tego czasu? Nowa płyta, a coś jeszcze? Nowa płyta, w tym kilka projektów, także to jest płyta solowa pod tytułem Mały Domek. Kilka projektów, projekt Zbyszka Lemańskiego, Waldka Wiśniewskiego, Jasia Swobody. Mam nadzieję, że zagoszczą w naszym programie, w Twoim programie i będę mogła coś więcej na ten temat, będą mogli coś więcej na temat tego powstania tej płyty powiedzieć. Planujemy, żeby oni byli. Bardzo bym sobie życzyła, tak. I to jest właśnie fajne, boś Ty ich tak zaprosiła jakby do pomocy przy tej płycie, bo to jest Twoja płyta solowa. To jest nasza, a współpraca jest nasza z chłopakami, tak. To jest w zasadzie, idzie powiedzieć, ciepło bułeczka jeszcze, Bardzo. prosto z pieca. Ona się ukazała dosłownie parę dni temu. Tak. I co, cieszysz się? Bardzo się cieszę i powiem szczerze, że nawet nie miałam problemu z nadaniem tytułu tej płycie. To było jasne jak słońce, Mały Domek. No to na pewno, nawet jakbyś do mnie zadzwoniła się spytać, to bych Ci powiedział, że Mały Domek, bo Mały Domek to jest richtig flagowo śpiewka, idzie powiedzieć. No ja się z tego powodu bardzo cieszę, ja to zrobiłam dla Państwa właśnie. Ten Mały Domek sprawił, że jestem ja, jest ta płyta, jesteście Państwo. Dziękuję. O Małym Domku zaraz się będziemy godać, ale wcześniej jeszcze chcąbym pozaglądali na wcześniejszą Twoja śpiewka, wcześniejszy teledysk. Serca 2 to Ty i ja. Tak, to był projekt z Waldkiem Wiśniewskim. No to zaglądamy Bardzo proszę. i zaraz się będziemy o tym godać. Stąpając pośród pól, wśród wichrowych wzgórz, Ty i ja tacy sami od lat. Nie jedno razem już i nie jeden raz przyszło nam zdobywać świat. Tak od lat kwitnie wciąż nasza miłość,
Serca dwa to ty i ja, piękno śpiewka. Muszę ci powiedzieć, że jak tyś przyjechała i pierwszy raz żeś ta śpiewka, ten teledysk przywiozła, to momentalnie rozdzwoniły się telefony, a co to jest, a jaki fajny, a kiedy to będzie na płycie. No właśnie, i jak to przyszło do tego, żeś z Waldkiem Wiśniewskim akurat w takim stylu nagrała teledysk? To był pierwszy projekt, jaki zrobiłam i to właśnie z Waldkiem Wiśniewskim. Tam było kilka utworów właśnie w duecie, tak jak Śląskie Klimaty, tak i Serca dwa to ty i ja. Ja uważam, że udany projekt, udany i fajne pioseneczki, ale potem poszły inne projekty, tak? Także po drodze, jak zrobiłam i kilka innych projektów, to powstała właśnie ta płyta. No a czemu te Serca dwa to ty i ja nie trafiły na ta płyta? Bo to jest płyta solowa. Także jak będę robiła albo pracowała nad drugą płytą, to na pewno, to kto wie, może ona będzie właśnie w duecie, albo właściwie powinna być w duecie, bo z tego co wiem, to bardzo zaimponowała publiczności piosenka Śląskie Klimaty. Więc nie ma jej na tej płycie, ale tylko dlatego, że to jest płyta solowa. Druga płyta to mam nadzieję, żeby właśnie pójść w kierunku właśnie już duetów. Śląskie Klimaty, piękno śpiewka, ona się znalazła na naszej składance szlagiery, listy szlagierów i też się bardzo podobała. No to mnie bardzo cieszy. Bardzo. Muszę ci powiedzieć, że jeszcze wracając do pieśniczki Serca dwa to ty i ja, widzów festy ujmowały plenery. Kaj było to kręcone. I to się w to podkreślali, ach jak tam jest pięknie, ach jak tam jest fajnie, jaki fajny teledysk. Kaj byście to kręcili? Piosenka, teledysk do piosenki Serca dwa to ty i ja, to były okolice Mikołowa. Czyli taki piękny nasz Górny Śląsk, idzie nawet powiedzieć Tak. serce Górnego Śląska, no bo piękne tereny, wszędzie blisko, a jednak zielono. Bardzo przyjemnie, tak, i pogoda nam również sprzyjała. Tak. No dzisiaj też pogoda sprzyja, Tak. w tym dworku śląskim przy Raciborzu też zielono, pogoda fajno, Tak. no to nic, no teraz się fajnie pośpiewamy, wiesz? Z przyjemnością. Zaglądamy na piękno śpiewka. Biesiada zaraz zaczynamy, i wszyscy razem zaśpiewamy. Nie trzeba wcale się sztyglować, dziś każdy może tu potańcować. Jest tyle na świecie kafyjek, kaj możesz posiedzieć, lecz ją wola te śląskie klimaty. Chleb z tłustym, muzyka i wio. Tu każdy się zno na gębie. Banana mo, banana mo, banana mo. Śląskie klimaty to jest to co mi w duszy gra. Lubię czuć tego bluesa, czego nie chcę, nie muszę. Każdy tu tak jak na gębie. Banana dzisiaj mo, banana mo. Biesiada zaraz zaczynamy, i wszyscy razem zaśpiewamy. Nie trzeba wcale się sztyglować, dziś każdy może tu potańcować. Nieważne czy lato, czy zima, czy słońce przygrzywo, czy mróz, w tanzbudzie przygrywo kapela. Ludziska szaleją co tchu, tu każdy się zno na gębie. Banana mo, banana mo, banana mo. Śląskie klimaty to jest to co mi w duszy gra. Lubię czuć tego bluesa, czego nie chcę, nie muszę. Każdy tu tak jak na gębie. Banana dzisiaj mo, banana mo.
śpiew. Tu spotkasz za stołem sąsiada, nie jeden wypijesz z nim bir. Tu każdy się zna na gębie banana, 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 Śląskie klimaty to jest to co mi w duszy gra. Lubię czuć tego bluesa, czego nie chcę, nie muszę. Każdy tu tak jak ja na gębie banana. Dzisiaj banana, Śląskie klimaty to jest to co mi w duszy gra. Lubię czuć tego bluesa, czego nie chcę, nie muszę. Każdy tu tak jak ja na gębie banana. Dzisiaj Piękno śpiewka, śląskie klimaty, ta śpiewka, ta pieśniczka jest na naszej składance szlagiery, listy szlagierów, a kto by chciał kupić płyta, to może się przyjechać do naszego szlagierowego sklepu, do sklepu Szkolak, do Rybnika przy ulicy Kościelnej 5, a jak kto nimo po drodze do Rybnika, albo nimo czasu, albo nimo możliwości, to niech dzwoni. Numer telefonu ma na naszej stronie internetowej www.listaszlagierów.pl. Tam oczywiście możecie się obejrzeć ten numer telefonu i zadzwonić, jakby kto chciał zamawiać płyty. Oczywiście, właśnie, dobrze, że ta płyta pokazujesz, bo ta płyta Bożyny Mielnik też jest w tym naszym szlagierowym sklepie. Przypominam, jak kto nimo po drodze do Rybnika, niech dzwoni, bo numer telefonu ma na stronie www.listaszlagierów.pl. A ty też masz swoja strona, nie? Teraz internetowo. Tak, oczywiście bożanamielnikband.pl. Jest zakładka, proszę Państwa, koncerty i tam wypisane są miejscowości, gdzie odbędą się te koncerty teraz plenerowe, lipiec, sierpień. Serdecznie zapraszam, będę osobiście będę i śpiewała i będę miała ze sobą te płytki dla Państwa. Cieszysz się, że jest ta płyta, pięknie Bardzo. wydano, naprawdę fajnie. Bardzo dużo pozytywnych właśnie opinii słyszę na temat tej okładki, czyli na temat tego wydania i to mnie właśnie tak samo cieszy, bo mam nadzieję, że ona będzie mile odbierana. Mam też taką nadzieję. A najbliższe plany twoje koncertowe to są jakie? Kaś tu czy kaś daleko? To są tutaj nasze. Oczywiście, że w tym całym pliku imprez jest również i Świerklaniec, i Wisła, ale to zapraszam właśnie na zakładkę, na stronę internetową, ponieważ tam są daty przypisane i tam jest jakaś chronologia, także serdecznie zapraszam. Richtig, fajnie, jak tak się słucha o tych twoich planach. Wiesz co, jak już godamy o internecie, bo w internecie siedzą młodzi przeważnie, Tak, czyli tacy jak ty, jak my. to teraz coś richtig fajnego do młodych, wiesz? Pozaglądamy. Bardzo fajnie. Jadymy. Ludzie teraz piszą roztomajte rzeczy, teroski śpiewają. Ale że ciekawie, żaden nie zaprzeczy, to nawet najwięksi sromota z tym mają. Najprędzej o miłości jeszcze się coś udo, trochę o przyrodzie, o śpiewie słowiczym. Czasem zachód słońca, albo insze cudo, a golce to nawet śpiewają o niczym. A jo, proszę pani, mam tu prima sorta. Tekst taki ekstra, coś jakby egzorta. Bo jeszcze żaden nie śpiewał Jeronie o tym, co tu tyczy. O mikrofonie stoi hop postawny, za nim wielkosyna, na nim muzykanty, albo dekoracja, czasem reflektory, ale jak jecima, poszły zapowiedzi, zaczyna się akcja. I teraz ten gościu stoi choby wryty, i choby miał talent nie wiadomo jaki, i choby z pieśniczką był już duch obryty, to bez mikrofonu nie podskoczy taki. Bo ja, proszę pani, chciałem prima sorta. Coś pani zaśpiewać, coś jakby egzorta. No, że najważniejsze, teroski Jeronie, to je, żeby zawsze stać przy mikrofonie. Pani się tak dziwo, dobrze pani jarzy, z czym się ten mikrofon paniczce kojarzy. Dobrze pani myśli, bo on je łącznikiem między mną i panią, no i tym głośnikiem. Teraz bez ten łącznik chciałem prima sorta. Coś pani oświadczyć, coś jakby egzorta. Że mi się podoba stać tu Jeronie,
dokładnie przed panią i przy mikrofonie. Bo jak tu już przy tym mikrofonie stoja, to się teraz pani rychty już nie boja. No i chyba teraz to bych nie był sobą, jakbych nie powiedział, że ci się podobał. Piosenka się kończy, mikrofon odstawia i się bez niego do pani przystawia. Niech pani nie robi miny tak niewinnej, na każdym występie śpiewam tak do innej. To jest taki synek, taki prima sorta, działam na kobiety jak najsłodsza dorta. Taki odlotowy, rytmiczny i zdrowy, synek atrakcyjny, polo hip-hopowy. Polo hip-hopowy. I co? Fajna animacja? Bardzo fajna. Bardzo mi się podobała. Ta animacja do naszego teledysku, do naszej śpiewki zrobił Bernard Kurzawa, którego bardzo serdecznie pozdrawiamy. Czyli podobało ci się? Podobała mi się jak najbardziej, ale podobają mi się też te aromaty tutaj z tej tacy, mój wiesz, drogi, ta wędzonka, ten karczek. Włonio tak fajnie od Tak. burgera, tak no tu gości Dworek Śląski i firma Burger, która nam dostarcza zawsze fajne Pyszności. dobroci, fajne pyszności. I teraz muszę się spytać Ciebie o jedną rzecz. Jak Ty godzisz te swoje obowiązki zawodowe, no i praca na estradzie, bo Ty normalnie idziesz rano do roboty i to nie do takiej roboty, że se bymdnisz w stół, no musisz się postarać. No tak, bo ja prowadzę swoją własną firmę, tak, więc jak sobie nie sprzedam, tak nie zarobię, więc naprawdę bardzo dużo czasu poświęcam pracy zawodowej, a jeżeli chodzi o płytę, o te koncerty i tak dalej, to jest moja pasja, kocham to robić, więc dwoję się i troje. Mam w planach jeszcze dodatkowe zajęcie i nie mogę zapeszać, ale to również zabierze mi bardzo dużo czasu, ale to są moje pasje, muszę je realizować i ja nie wiem, jak ja to zrobię, ale na pewno i wystąpię i wykonam pracę, którą mam wykonać i będę się uśmiechała, bo uważam, że praca uszlachetnia. Jestem zadowolona z tego, co robię. Czyli będziesz miała jeszcze... Jest ciężko z czasem. No ja wiem, ale trzecia rzecz do kompletu będzie. Tak, jeżeli mogę coś napomknąć, to z przyjemnością. No to pan Buczek trójca lubi, wiesz, to Ja? 3 rzeczy ja, tak No są to dobrze, te... no to jest szansa. Ja uważam, że należy wierzyć i iść do przodu, także dam radę. To wiesz co, ja mam taką propozycję, idziemy do przodku, Idziemy do przodku. prezentujemy twoja nowa płyta Tak. i umawiamy się tak, ty rób swoi, a za tydzień przyjedź do nas ze wszystkimi współpracownikami, z którymi żeś ta płyta nagrywała. Z wielką przyjemnością. Ja mam nadzieję, że jak tylko będą mieli czas, bo wierzę w to, że dla nich to również będzie przyjemność wystąpić dla Państwa tutaj z Tobą i opowiedzieć coś na temat tej płyty, nad którą równie ciężko pracowali, ale i z przyjemnością wielką. To przyjmiemy Cię za słowo, staraj się koniecznie z nimi przyjechać, Zawsze się bo staram. jeszcze mamy teledyski z tej płyty do zaprezentowania. Bardzo się cieszę. To umawiamy się tak, za tydzień przyjeżdża do nas Bożena Mielnik ze swoimi przyjaciółmi. My widzimy się oczywiście jutro w propozycjach do listy szlagierów po śląsku. Od poniedziałku do piątku propozycje, w sobota wielki tygodniowy finał. Pamiętajcie, że jak głosujecie na swoje ulubione śpiewki, to w sobota one mają szansę być w podsumowaniu. A za tydzień w niedzielę zaś szlagiery Iwice, Bożena Mielnik ze swoimi przyjaciółmi, ze swoimi kamratami, no i oczywiście ze swoją nową płytą. Z wielką przyjemnością. Byćcie koniecznie z nami. Trzymajcie się. Dziękuję bardzo i zapraszam. Sponsorem programu był Dworek Śląski z Raciborza.